ak kan van nei ta lai mu. Van ka zul u law. Kuat khat Korin dal khat caang 18. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Thla ka cam ta lai mu. Aw thiangmi ka Pa, kan taksa nih a herhmi ti le rawl na thluachuah eidinnak caan ṭha kan hmuh hnu ah kan thlarau nunnak rawl tak a simi na bia cawng ṭhan kho dingin a ṭhami hmun le caan ah pumh kan si ṭhan. Kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Aw Thiang Thlarau, nangmah lamhruainak kan herh. Thinlung hi nangmah nih na bia caah timlam law, nain kan theihmi hna hi nunnak nih a cohlan i kan i nunpi kan i thihpi khawh nakhnga chun hnu zongah nangmah bawmhnak kan herh caah na kut ah kan i chaan dih. Sunparnak vialte na ta si dih ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ṭhu hna si mu. Atu i hla kan sakmi kha CMC ah kan crusade hla siseh tiah ka thim i kan sak i Mirang he cawh in an chuah i a ṭha ngaingai i Mirang nupa an i tel ve i upa ngaingai mi nih khan an sak khawh ve i a ṭha tuk i mah hi hla hi Mizoram Saiha i camping kan neih lio zongah kan camping hla ah kan thim i kan camping a donghnak zarhte ni ah kan chuah lai kan van sak ahcun a camp i lutmi vialte zong kha an lunglawmhnak mitthli kha tla i hla sa khomi zong an setsai lo. Pathian nih kan nunnak ah bia a chim taktak mi si. Hi hla hi Lai holh i an rak leh tikah hin a biapi ngaimi biafang pakhat an rak thlau cu Lai holh ah. Cucu Mizo nih cun thlau bak lo. Mah kha zei ruang ti cun cross timi Mirang holh an hman ruang an si. Kannih cu cross timi vailamtah ci pathum a kal cang i hla cu a bia kha a tam ahcun a si kho lo ve. Mirang hla in a rat a rami cu a tlangtar ah The Old Rugged Cross timi si. Mai hla The Old. Mirang nih old an timi hi a tar tinak zong ah old man a tarmi pa. Old building a hlun taktakmi tinak kha si. Vailamtah hi a rak hlun taktakmi a si i zeitluk in dah hlunh timi cu atu kan van cawk lai ka thei colh lo lai. Kha hla kha Mizo hla nih an lehnak ahcun a sawral tiang tlang ah cross hlun tak a ding an rak ti cu. Kha an i khen bak cu mu. The old timi old kha Mizo nih hlun tak. Vailamtahnak hi zeitluk in dah a rak upat timi kha atu kan van zoh colh lai i a paruknak si kan rau hrimhrim lai lo. Minute 10 hrawng ah kan lim ko lai. Vailamtahnak timi cross hi vawleicung minung kan tuanbia in kan hun zoh tikah kan hmuhmi cu kha ka van chim colh lai mu. Ka ṭial ti lai lo. Mah hi tikulh si. Hi Mediterranean rili ti khin a kal i hihi Asia le Europe ṭhennak rili kha si mu. Tin a ra i hi Greek ramtang lei ah hin tikulh hmete um i a min ah Crete tikulh ti si. A min thang ngaingai Crete hi. Cucaah cun hika ah hin nitlak lei kam te hin miphun pakhat an um i an min ah Phoenicia an ti. Phoenicia. Ṭial lo ah hin cun nan i chinchiah kho lai lo ti hi ka phang pah fawn i van ṭial ah le kan caan hi a bialo tuk fawn i. Phoenicia, F O Ai Phoenicia. Mai Phoenicia miphun hika zawn tein khua an sa i tikulh ah a si. Asinain a hnu ah an rak pem i hi Kanaan ram hika le hika zawn tein um. An rak pem tikah hin an miphun min kha an i pempi. Mah hi Phoenicia miphun hi vawlei cungah vailamtahnak timi a hmang hmaisa bik kan si. Zeitik caan ah dah an rak hman ti ahcun BC kan ti tik han tlau hlah u mu. BC timi cu Mirang B cu before, C cu Christ. Khrih chuah hlan tinak si ko cu tlau hrimhrim lo. BC van ti hin Laimi tampi can tlau cu zei dah si hnga an ti tlau hlo mu. Nannih cu Europe ah nan um i Mirang zong nan thiam le before Christ Jesuh chuah hlan kum 70 ah khan hi ah khan misual khun thahnak ah an rak hman. Misual khun thahnak. Cucu vawlei cungah a hmaisa bik a hmutu an si. Ka philh hlah u law. A pahnihnak ah mah hi Rom hi rawl kan ei lai te ka chim cang kha. Rom nih hin rallam a rak sial i mah hi Mediterranean rili ah tilawng in an ra i hika na din. Hika nih din tikah Phoenicia miphun nih an minung hawi misual vailam an tahmi khan hmuh. Zeihmah hin an tuah a hal hna i an lehmi cu kan miphun lakah hin sualnak tuah hi ngamh hna hlah seh. Hiti kan tuahmi an zoh tikah sualnak ka tuah ve cun khi tikhin vailam an ka tah ve lai ti an ṭih lai i sualnak tuah ngamh lonak ah hmang hna seh kan ti caah a si tiah Rom khan chimh hna Phoenicia mi nih. Cu tikah Rom nih oh cucu cawn awk ah ai tlak cu teh kha Rom nih BC 60 hrawng an ai cawn ve i Rom nih hin a van tharchuah tikah vailamtahnak phunthum ah mi a thah tawn kha phunthum mu. Cu hna cu zeizei dah an si? X vailam an ti i a cung a fongmi um lomi ti a ngan i si. Jesuh an tahnak a cung a fongmi ummi. Mah hi vailam tahnak pathum ah hin Rom nih cun misual rak thah hna. Jerusalem a rak uk tikah Rom nih khan Judah mi hna kha cutin a ti kha misual kha nanmah tein that ti hlah u keimah kun ah nan ka pek lai a ti i cuticun anmah phung ah cun Judah mi phung ah cun misual cu thi lakin lung in cheh lungcheh khan mi thah si. Asinain kha kha Rom cozah nih lung in chep ti hna lo ka sinah rak ka pe u. A pek hna i vailamtah phun thum hmangin Jerusalem hau lengah Rom nih vailam a tah hna. An ruak lak kha siang lo. Cuticun vailamtahnak ah cun vanvan in ei dih i an ruh kha vailamtahnak in a tla i a min ah Kalvari Tlang timi hi mu Kalvari timi hi Bible ah Bible vialte lakah mu New King James Version lawnglawng ah Kalvari timi um. Kawlhar si cang. Cucaah hi ka lehmi hi New King James Version a si. Cucaah Calvary timi kha ka van rel ta hmanh lai. Luka dal 23 cang 33 ka van rel lai mu. Cun Calvary tiah an timi hmun kha an phan i cuka ah amah cu an khenh chih. Kha Calvary timi hi hika lawnglawng Bible dang ah nan hmu hrimhrim lai lo. Mizo Bible zong um lai lo. Mu. Cun Mirang Bible zong ah version dang na zoh zong Calvary ti um lai lo. New King James Version na zoh lawnglawng ah Calvary timi hmuh lai i cuticun Jerusalem hau leng i Rome cozah nih Phoenicia miphun nih an rak tuahmi kha ai cawn i Vailamtahnak phun thum ah misual pawl a rak thah hna caah khan Kalvari tlang timi cu ruh in a khat dih. Judah tuanbia ṭialtu lakah vawleicung vialte Bible sianginn zongah a cauk um dih an zumh bikmi Lai Bible thiang khan lehpiaktu mithi kan pa David Van Bik nih khan phung a chimnak ah a chim chih lengmang mi cu cu Judah tuanbia ṭialtu pa a min ah Josephus. Mah hi Josephus nih a ṭialmi lakah pakhat cu Nazareth Jesuh an timi pa Jerusalem hauleng Kalvari tlang an timi i vailam an rak tah lio ah hin minung ruh hi a tam tuk cang i cucaah cuka hmun na kal i na ke nih vawlei hi lam seh ti na duh ahcun ṭhiangṭhunh nai ken lo ahcun a ngah lai lo ti. Zeicahtiah kha ruh pawl kha ṭhiangṭhunh in hiti na nen hnu lawng na ke kha lei a phan lai. Cu lo ahcun ruh cungah kal a hau cang te. Cu tluk in a rak si. Cu atu nai hla kan sakmi kha a caang hnihnak kha kha hla nan sak paoh ah kan philh ti hlah u maw tu kan cawnmi hi. Vailamtahnak zeitluk vawlei zomtaih ai in Vailamtahnak hi zeitluk in dah vawlei mi nih an rak zomhtaih. Jerusalem i Farasi mi hna cu mu vailamtahnak Kalvari tlang cu zeitluk dah an rak zomhtaih ti ahcun Jerusalem i an len tikah an ṭhut lai paoh an ruah hna mi cu ka hmailei hi Kalvari tlang lei a hoih sual maw? Mah kha an ruah ta. Cucaah cun Kalvari tlang lei hoih ding a si ahcun an ṭhut an kha an mer i Kalvari tlang kha hnunglei chit lawh cu zeitik hmah hmailei in chit duh lo. Zeicah cu tlang a thurnak kha keimah a ra sual lai an ti. Cu tluk in zomhtaih a tongmi si. Hi hla kan sak lengmang mi hna hi mu vailamtahnak tuanbia nan cawn ta lo ahcun kha hla kha a thlum al ning nan nun nih a tep kho lai lo. No? Vailamtahnak zeitluk vawlei zomhtaih in siseh kei ka caah duhnak a si. Annih nih an zomhtaih nain kei ka caah cun ka duh bikmi si. Cucaah ka thih tiang kaa tlaih lai timi kha kha hla hna kha a rak mak ngaingaimi hla a si. Cuticun a tlang kan kawm lai i vailamtahnak timi hi zeidah a si timi kha a tlang hi tuanbia pahnih nih kan cawn i kan hmuhmi a tlang kan kawmmi cu Vailam tahnak hi Laiholh ahcun a sau tuk cu vailam tahnak Mirang ah cross pakhat te lawng a si. A tam tuk i kan cah hin cun mu cross. Sau hi Cungtum nih a Bible lehmi ah cross ti lawnglawng a hman cang. Mizo zong nih an rak hmanmi hi lo. Vailamtahnak cross timi cu misual khun misual ti lawng na ngah lo a pin le khun dan ti hrimhrim lai mu nun awk ah ai tlak bak lo an timi misual zong a sual taktak mi tinak kha misual khun na thahnak a si. Cu si ko. Chinchiah u. Vailamtahnak timi cu nihin ah kan biakinn vialte ah vailamtahnak kan tarmi zei thla rak si? Hihi zeidah rak si a tuanbia? Nan theih hau. Kan thih tikah Laimi cu zu a din ruang a thimi zong khi an thlan ah vailamtah an bunh ve ṭhiamṭhiam. Laimi nih cun vailamtah hi thlan hngaktu ah hrin ṭhan cu van chim hlah. Zudin ruang bak a thimi naite kan Hakha ah ni ni khat ah ai tongmi cu Laimi lakah hlaphuah thiam ngaimi Lautu pa si kha nan thei ko lo maw? A min hodah si kha? Sia Hrat Hmung. Keimah he hna cun kan i komh ning cu Hakha i ṭhanghnak a tlun lio i Sia Hrat Hmung cu mu a hlaphuah tam ning hi khuaruahhar hlaphuah Pathian nih a pek bak. A tuanbia cu zu ruangah a thi cu. Zeidang ruang si lo, zu din tuk ruangah a chungril vialte rawk. A zeiti hmanh thlop khawh ti lo Hakha a thi. Cu ni bak ah cun ni dang zong si loin Laimi lakah mino hruaitu bik hriamtlai hruaitu bik pakhat kha hodah sin nan thei maw? Khakha cu ni bak ah zu ruang bak a thi ve. Kha pahnih zong kha an thlan ah vailam tam ko lai. Ruat hmanh u. Laimi nih cun vailam tan hi thlan hngaktu ah kan biakinn hngaktu ah kan hman. Kan nunnak tu cu vailamtah nih a hngak lem lo ti. Na nunnak ah hin vailamtah nih a hngak maw? Kan thlan hngaktu le kan biakinn hngaktu lawng maw kan hman lai? Jesuh nih zei ti? Mi nih zulh a ka duh si ahcun amah le mah ai hlawt lai i zeiti? A vailamtahnak putin a ka zulh lai. Savan ramuk chimmi lakah ka duh bikmi pakhat cu ti Hakha Thlantlang pawl nih cun vailamtahnak put cu kan huam tuk nain kan duhnak paoh kan kalpi ti. Ka ruah tikah mu Thlantlang Hakha le vailamtah put kan huam lawlaw. Kan duhnak paoh kan i kalpi ti. Tidim kan unau cu au an huam in an huam hrimhrim lo an ta put cu ti. Ni cu an i chiah ko. Vailamtah put a huam lo cem mi cu tidim an si ti. Zaman ramu nih hin biatheih tlei tete a chimmi um ta. Ni ah hin mu vailamtah timi hi hla kan sakmi kha vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Ka nunnak a dongh hlan tiang vailamtahnak cu kaa tlaih lai i ni nikhat ah zeidah ka thlen te lai? Si lu chin ah vailamtahnak hin aa tlaih duh lo i a si ahcun ni nikhat zeidah na thlen lai? Sui luchin si loin zei luchin dah na ngeih lai mu? Cucaah cun vailamtah timi hi a tuanbia le thil umtuning khi kan hun theih ahcun kha nan i lam ka zul u law vailamtahnak timi cu misual khun thahnak a si. Biahalnak a chuak. Cu zei? A si ah cu misual khun thahnak ah Jesuh cu an rak thah ve tikah Jesuh cu misual khun cu maw si ve? Cu biahalnak cu tong law zeitin an leh lai? Jesuh cu misual khun cu maw si ve? Tin eh? Zeitin nan thei? Zeitin nan thei? En te te piah lai. Zeitin na cu cu na theih? Cucaah cun mu tutan hi Europe i ka luhmi hi khuaruahhar ka timi Pathian remruat lakah Pathian ruahmi a si khun ka timi cu. Khin Mawng nih a rak sawm ka hin Good Friday ah hin Bible camp neih kan timi cu caan thengte ah na rak phak kan duh ee. Eh, Laitlang ka kalnak kip ah ka cawnpiakmi, cauk zongah ka ṭialmi atu hi ka phan cang mu. Aw, ka ti kaa lawm tuk i cu visa ka hmuh lo dengmang mu. Ka kan lung a dong dih, annih zong an lung a dong dih cang, keimah zong ka lung dong cang. Sinain ka chim cang ka visa ka hmuhnak hin khuaruahhar simi cu zarh khat kha form kha Kan ah fill up fill up kan tuah i kan ap ko cu mu. Visa a hmu dingmi cu zarhkhat chungah thawng an thanh hna. Interview um bal lo. Kei cu zarhkhat chungah thawng an ka thanh ti lo. Eh, hmu ti lo sala ti. A zarh hnihnak zong an thanh ti lo. Zarh hnih luan zeitin zarh hnih tiang tiang a zarh hnih dak a dih bak ah khan thaizing ah ra law interview tuah si lai ti cu. Eh, a va mak ve cucu ti. Interview ah an auhmi paoh cu an lunghrinhmi an si ti. Lunghrinh lomi cu interview hau lo an pek ko hna cu. An auh lunghrinhmi he an ka lunghrinh cang mu. Ka fapa kha kai sawm i ka fapa hi kan nih hi fapa fa panga kan nei a lai ah pa um pakhat lawng si. A min ah Theophilus Lalnunchan ti. Theophilus timi cu Luka cauk le Lamkaltu cauk hi Luka ṭialmi si cu mu. A ṭial hnawhchan cu a hawipa Theophilus kha Pathian dawtnak hngal seh ti a duh tuk ruangah Theophilus rel ding ah a ṭialmi si. Cu cu Theo timi cu Greek holh si, Pathian tinak si. Philos timi cu a dawtu Pathian a tlaihchantu a dawtu tinak si. A min a ṭha tuk ai ka ti. Fapa kan neihmi kha a min ah Theophilus tiah ka ti. Tangriat a cawn kum ah a hrin ṭhan i a cacawnpi hawile hi thawngṭha bia chimh hna, khamhnak kong hi chimh hna i sianginn ah hin a caancaan a sayate nih hin ah na ti tuk hi sianginn sin thei lo man ti zongah khamhnak an co lo na si lai tiah a chimh hna i tanghra awng i a kum khatnak ah a awnnak mak zong a ṭha ngai. Ani ca thiam bak. Kei zong hi mu Pathian nih cathiamnak a ka pek. Tang khat in tang li tiang hi nam pakhatnak lengmang ka awng. Ka cawnpi hawi hi biatak tein ka chimh khawh hna ca hi cathiamnak hi Pathian nih a rak ka pek. Asinain tang nga cawnnak dawn um ti lo. Mul ah dan lawnglawng dawn um i dawn in meng 12 a hlatnak Lungler ah cawn a hau. Ka pa kha ka hal i hi ka pa ca ka thiam tuk he Lungler ah ka cawnter ve ko ka ti. Ka pa kha soser si caw soser cu nan thei maw? Tuhmui nam tong hreitlung vialte ser tuk hi. A soser man ah khan inn khat ah facang ṭin thum an pek cu inn ah sa thatmi vialte a hnak kual pathum kha soser man an pek cu. Kan inn ah hin ka pa soser man hi buh le sa hi a tam tuk ei cawk si lo. Cu ruang ka pa nih Pathian thluachuah kan co i ka soser hlaw hi ei cawk lo buh le sa kan nei ko i tangli tiang cu za ko kai duh hlah a ti. Si lo ee ca ka thiam tuk ee ka kai ko lai ka pa ka ti a duh ti lo. Cucaah tangli in ka ngol. Ca ka thiam. Cucaah cun ka fapa zong hi keimah a ka zawn i ca thiam bak tanghra cu a awng i cun kan inn pawng te Hakha kan inn pawng te hin GTI um i engineer kainak college um i kha a u zong a u nu zong hi a kai cang cu mu kum khat a kai i a u nu hi engineer kai i a kum hnihnak dingah Tuluk ram ah Nanjing khualipi ah Kawl cozah nih Chinpi aiawh in Chinpi aiawh in minung pariat a thim i ai tel ve cu ka fanu kha Nanjing ah kum thum a kai i cucu a hong tlung atu hi Rangoon ah Tuluk company ah rian a ṭuan i Tuluk holh hi Kawl holh in a leh i Kawl holh kha Tuluk holh in a leh i khan company atu tiang rian ṭuan. Anih zong ca thiam, ka fapa zong ca thiam. Tanghra van on cang kan i lawm tuk khah. Kan inn pawng te engineer kai na um na kai ko lai lo maw kan ti. Ka pa ka kai nem mam lai lo. Zei na tuah lai? Na ke neh ka zulh lai. Thian rian ṭuan lawnglawng ka duh. Thawngṭha ka chim lai. Eh, ṭha tuk kan ti. Rengkun ah kan kaiter cu mu. Bible sianginn kha. Ka fanu upa bik a va le chung hi Bible sianginn Bible sianginn nei mi an si. Anmah he kai. A kum khatnak bak a kai hin Mirang holh in phuan chimter i a va hlah bak lo Mirang holh in phung a chim hi ai ruat bak bak. Dr. Sui Lian Mang hi a khuaruahhar tuk i telephone a rak ka phone cu Holy pa na fapa cu a mak lawlaw si. BTA kum khatnak i Mirang ṭong i thusim thei cu na fapa lawnglawng si ti. Ca thiam, Mirang holh zong thiam. Cucaah cun final kum zongah sianginn pumpi pakhatnak laksawng a hmu i MD eh si lo MTA hi kum thum ah an kai zungzal mi hi kum hnih a lim. Ca thiam taktak ka fapa zong cu Mirang holh cu an mah Mirang tluk na thiam ti awk tak. Cu pa cu interview an kan tuahnak ah kai ṭhit. Ka holh na leh lai maw ka ti na thiam ko lo maw ah ka philh pah cang i Mirang holh hi a rel cu ka rel ka thei dih ko sinain India ram Bible siang ka chuahnak sau tuk cang i holh cu chim a tlawm tuk ah a tlau na leh lai ka ti interview ah cun ka kalpi ka kal lai ah hin hi atu ka zal te hi hi mah hi ka pai lai ka ti ka thinlung ah hin mah hihi study Bible hi put duhnak thinlung ka nei. Ai ziah interview nak cu mirang study Bible cu zei a hme santlai a ti nain cu put duhnak thinlung te cu ka nei. Kan va kal i ka fapa cu ka pawng a ṭhu i mirang pa aa dawh ning cu kha mirang pa kha mino te si a mirang holh kha ka theih dih ko i a leh zong ka leh kho ko nain ka fapa nih cun amah nih khan a leh i khuazei dah na kal lai zeidah tuah naa timh ti eh Denmark ah ka kal lai zeidah tuah lai Good Friday ah Bible camp na in timi cuka ah cun cawnpiaktu an ka sawm. Cuka Khrihfabu cu member zeizat dah an si a ti. Ka rak thei lo cu ka ruahnak in 120 hrawng kai ti. A rak hmaan zaw 107 an rak si cu. Ah, ruahnak chim ahcun a rak ṭha ngaingai. Le cu hnu ah cun zei rian dah na ṭuan a ka ti. Ka fapa nih khan chim cang. Ka pa hi kum 55 thawngṭha bia a chim i cauk 50 renglo a ṭial i Baibal zong a let timi ka chimh cu. Kha Baibal a let timi a chim ah khan Mirang pa kha a mit au ca phun dang i zei version dah na leh? Keimah nih khan ka chim cang i New King James Version ka ti. A se ti cang. Cucun study Bible zong ka tuah ti kha ka chim. Cucu na rak pu maw ti? Pu he kha zal te kha ka chuai. Ka van lak i hihi ka min hi um hi ka van zoh ka min mak si lo. Rual Uk Study Bible hika Reverend Dr. Rual Uk ti ka ṭial i khoi van ka pe ti ka van pek i thlalang in a kan don cu mu kuang te khu mi chung le leng peknak kuang ah ka van san a lak i a kau lengmang ko cu. Lai holh cu si a rel kho ṭung lo i biahal zong a tim ti lo. A zoh cuahmah ko ti a khuaruah. Cuka a donghnak ah cun amah bak nih thank you sir a rak ka ti cu. Amah lila nih thank you sir a ka ti ko cu. Cu tikah eh thil hi ṭhat dawh a si ṭung ka ti ka thinlung ten kannih zong nih cun thank you sir ka ti. Hi na fapa hi zei rian dah ṭuan a ka ti colh. Bible sianginn ah lecturer a si ka ti. Kha nih khan a thinlung zong a rian ṭuan. Kan pa fa kha si Bible sianginn ah lecturer a si. Kei Bible lettu ka si. Hi study Bible ka tuah ti ka theih tikah cun thaizing ah ra na passport thaizing ah na lak khawhnak ding ka rak tuah lai ti. Eh, kan i lawm tuk kan chung a thaizing ka va kal i passport kan zoh tikah visa a rak um ko cu. Cucaah cun hi mah hi study Bible bak hi visa ka hmuhnak si. Mah hi rak keng hlah ning law ka hmu theng hnga lo. Mah hi a hmuh hnu ah a khuaruah har tuk cang mirang ta kha. Amah kha zumtu ṭha rak si lai ka zumhnak ah mu. Le cuticun kha tette tlawmpal te ka van khannak te hna zong cu zei ruang ah dah si timi kha Baibal ca hi ṭha tein kan cawn dingmi cu atu i kan chimmi zong kha ṭha tein ruat u. Vailamtahnak timi cu misual hna, misual sawsawh zong si lo, misual khun hna thahnak si. Cuka Jesuh cu vailam an tah ve tikah Jesuh cu misual si maw? A zumtu vialte nih zei kan ti? Si lo. A si le biahaltu kha vawlei mi si hna sehlaw zeitin dah misual a si le si lo nan theih? Kan ti hna sehlaw teh. Zeitin dah tette kan piah lai? Kha cucu atu nai tette ka van khan dihmi zong cu hi Denmark ram ah Europe continent i ka luhmi hi Good Friday ni thengte cawnpiaktu ding i ka luhmi cu a sunglawi lawlaw. Hika CMC ah mah hi kong hi zing in zanlei tiang kan cawng i tuzan ah cun tuzan cun kan cawng manh lai lo maw dihlak kan mu hi kan cawn hrimhrim a herhmi cu misual thahnak hi vailam an tahmi pa Jesuh kha a sual ve maw misual cu a si ve maw Buddha bada nih zei an ti aw a si bak nan Jesuh kha a sual ruangah vailam an tahmi si atu tiang Buddha bada nih ti Muslim nih teh zei an ti nan thei maw Muslim pawl hi khuaruahhar an simi cu van ah nan hei hruh khawh ning zei an ti Jesuh na vailam ah an tah nan hei ti an tah lo nan hruh bia si Jesuh kha vailam an tah lo sia ho dan ta Vailam tah a put lio ah a pu kho lo i a tlukpi lio ah Rom ralkap nih Sairin khuami khualtlawng pakhat Simon an tlaih i Jesuh vailam ah an putter kha. Khakha pei Kalvari tlang an phak ah khan a Jesuh tu tah loin a vailam tah put a sawngtu Simon an tah ko cu an ti. Jesuh an tah nemmam lo. Kha lio ah khan a vailam tahnak put kha Simon nih a chawn lio ah khan Jesuh kha mi zapi karlak in ai tin ai tin i Calvary tlang ah hrambur tang ah a rak ṭhu i an va chim ning a mu hrambur tang ah a rak ṭhu i a rak ni kur kur ko ve an ti cu. Mah hi bia lawng nan chim lo an Quran cauk a um cu. Jesuh vailam an tah lo ee. Khuaruahhar ngai si ti. Vawlei cung biaknak ngan cemmi pakhat Khrihfa biaknak a changtu bak Muslim khati khan vailam tahnak kong an hrilhfiah ko cu. Annih Buddha bada pawl nih an a sual ruang bak ah vailam an tah. A sual an timi zong zeidah zeidang si lo. Jesuh kha kum 12 a si ah Jerusalem temple an kalpi i kum 30 a si tiang Bible um ti lo. Kha kha zeidah tuah nan thei lu cu dah? Khakha mu kum 12 kum 30 karlak sia khan Himalay tlang ah pei a va kal le kan phungki pa tangah um ko cu. A kal lai ah kan phungki pa nih bia cah le na kalnak ram hi aw Pathian ka sinah ti an rak thah sual ti hrimhrim hlah mu ti bia cah le kan phungki pa biacah duh lo le Pathian ka si ai ti an thah ko cu. Kan phungki pa nawl a ngaih lo ruang an thahmi si misual si. Buddha bala pawl Muslim pawl nih sin an tah lo vailam tah a chawngtu khan tah an ti ve. Ne nan ṭha tein ruat hmanh u. Kan van a ṭha ne ni. Tutan kan caan hi a tawi tuk ani asinain kan theihmi zat ah Pathian nih thluachuah an pek lai ka zumh. Mu kan theihmi zat ah. Cucaah cun loh theih loin kan cawn ding bi cu nambar pasarihnak hi. Sarihnak hi Mah le rian cio cu don ding si lo. Tha tein worship tuah hna seh, song sa hna seh hla cu. Sinain caan an ka pek te lai. An ka pek tikah cun kei cu hi ka peh te lai mu. Cucaah cun number pasarihnak. Number pasarih paoh hi Bible ah Pathian he ai pehtlai zungzalmi number a si caah Mirang nih zei an ti? Lucky seven. Zeiruang ah Mirang nih lucky seven an ti? Khuaruahhar ngai si cu. Cucu Mirang mu. Kan Bible hi zoh law number pasarih na hmuh paoh ahcun Pathian he aa pehtlaimi number si. Pasarihnak ah Good Friday siamsiam ah hi chun nitlak a thaizing chun hlan tiang ka pehmi si. Good Friday ah thil umtuning mah hi cawn bak ding. Minung nih a cawn dingmi lakah a biapi bikmi cu Jesuh vailam an tah ni Good Friday ni ah thil umtuning kha zeiti set in dah si? Theih ding vialte lak a biapi bikmi, cawn ding vialte lak a biapi bik cu mah si. Te ruangah hla kan sakmi ah vancung khua vailamtah lam in kal a herh hi hlei lamdang a um lo. Vancung kal na duh a si cun lamdang pa um lo. Vailamtah. Cu vailamtah timi cu Jesuh kha zei ni ah dah vailam an tah? Friday ah. Kanmah khua ṭhiamṭhiam a si ko i Lian Rum le a nau le nih cun atu nai Facebook zong an caan ṭial i ka khuaruahhar taktak. Thawhṭhan ni ka ti bia. Li thawhṭhan an rak ti cu. Kanmah khuami maw? Annih cu Jesuh kha cacawn ni thum ni ah vailam an tah i Sabbath ni ah tho an ti cu. Cucaah cun Facebook ah ca ka ṭial i Jesuh thih ni le thawhṭhan ni tiang thawn i timh hi kalsual hmanh ah a zual hma cemmi kalsual si ka ti. Kanmah khuami bak si ko cu. Midang zong a si lo. UPC le kanmah khuami John Ferredi. Sabbath le kanmah khuami. Kei a lai laklawh a ka um. Khat le khat le na zuan hnawh. Sie ka rian a si. Minung cu ka hua kho lo. Anmah zong keimah minung hen ka hua bak lai lo. Kei cu ka ti tawnmi cu minung ahohmanh ka hua lo. Asinain an cawnpiaknak a hmaan lomi cu hi Bible ning a si lo, Bible chim ning a si lo timi cu ka dirpi zungzal lai ka timi si. Cucaah cun Facebook ah khan voikhat cu ca zong ka ṭial. Sabbath a ulmi hna nih Jesuh thih ni hi Friday a si lo. Nithum ni ah thi, Sabbath ni ah tho ṭhan ti an timhmi hi zeidang ruang a si? Zei ruang ah dah si? Jesuh nih khan mah thai hlei nih a zei ti? Hmelchunhnak timi cu Jonah hmelchunhnak lawnglawng a si lai i Jonah cu ngapi pumpa chungah nithum le zan thum um bantukin mi fapa zong nithum le zan thum um lai ti. Ningani i vailam an tah ahcun zarhpi ni a thawh ahcun zan thum a tling hrimhrim lo. Ningani zan a thaizing zarhte ti Sabbath kha zan hnih a thaizing Sunday kha zan thum a tling lo. Ani in cun a tling a lo na zan thum a tling lo. Kha ruang kha Jesuh thih ning kha thawn an timh tawn cu mu. Asinain ṭhen cio ka tlakmi cu hi zeiruang dah Sabbath ka ul lo timi kha cauk kha rak rel u mu. Nan khua hin Sabbath ulmi Laimi an um cu mu. Kha zong a zaangfah tein rak relter hna u mu. An rel ahcun an theih bak lai. An rel lo caah. Jesuh nih a thihnak le a thawhṭhannak voi thum bak a cawnpiak. Cawn a cawnpiak. Jonah hmelchunhnak a timi hi cawnpiaknak si lo. Jesuh ral Farasi hna nih hmelchunhnak tuah an ti an nget ruangah Jesuh nih Jonah hmelchunhnak lo cu hmelchunhnak dah um lai lo tiah a ral pawl nih hmelchunhnak tuah an ngiat ruang i a lehnak bia si. Jesuh nih tim ciammam tein a thih lainak le a thawhṭhan lainak kong a ṭial a chimnak ah zan thum voikhat hmanh a chim lo. Zeiti? Mi fapa cu misual hna kut ah chan a si lai i an thah lai i nithum ni ah a tho ṭhan lai ti hi Jesuh cawnpiaknak a si. Cucaah Biakam Thar ah hin zan tel loin nithum timi hi zeizat dah um lai ho tal nan thei maw? Cauk ka ṭialmi nan rel lai nan thei dih cang lai. voi 15 a um. Zan tel bak lo ni thum cu voi 15. Biakam Thar ah khan um. Zan timi cu voi khat te lawng um. Hi voi khat te lawng i voi 15 teiter timh cu a phung si lo cu te. Voi khat cu voi 14 voi 15 ne voi zeizat dah a tei. 14 in bei tei cu. Cucaah Bible hi ṭha tein study kan tuah lo, kan cawng lo. Ruahnak in kan chim tawnmi hi. Cucaah cun tuzan le caan ah hin Jerusalem timi khua hi hau in kulhmi khua si i khuaruahhar a simi cu Jerusalem an kulhnak hau hi mu hau sawsawh si lo. Hi hau an kulhnak hi khua dawh si cu inn private inn ah ruat hlah u mu. Khua kha dawh an kulh cu. Cu an kulhnak hau cu a san lei hi an kulh lio ah hin hi nihin a kan hman i pe hi an rak hmang lo. Annih cu tong si. Tong 12 a sang si. A san lei ah. Tong 12 si pe zei si lai. Le taman an um maw? Zeizat? Tong 12 cu a pen pe zeizat? 18. A hmaan. 18 in 20 karlak khan si. Pe 18 a sang. Jerusalem kulhnak hau hi. Cucu san lei. Asile a chah lei dah zeitluk cha in dah vampang kha a um ti ahcun cu pe 18 cungah cun ralvengtu rangleng kha chunzan hlan in a tli kho lai ti si. Ruat tu. Rangleng tli khawhnak ding a si ahcun zeitluk kau dah hau? A tlawm bik ah pe 12. Pe 12 a chah i pe 18 a sangmi in Jerusalem khua hi an kulh i kutka hi 12 an on i zeicah an miphun zat in an on i tuzan lei ah cun kutka pahnih lawnglawng kan on lai. Hihi nitlak lei kutka a si. Nitlak lei kutka in hi ka hin Jesuh vailam an tahnak Calvary tlang cu um. Hi nitlak lei kutka a si. Hika lei nichuah lei kutka hi hika hin Jericho kalnak lam um. Jerusalem khua in Jericho hi meng 18 bak a va um. Hi hi Roma cozah nih chun zan hlan in rangleng tliknak ah a sermi lam kaupi si mu. Philh hlah u. Cun hika zawn hin lam te um. Hihi khuazei phanh kalnak dah si ti ahcun Jesuh nih mithi a thawhtermi pathum lakah pakhat a min a chimmi aho? Lazaruh. Kha Lazaruh te khua Bethany kalnak lam si. Cuticun zoh u law Jericho kalnak le Bethany kalnak lam hika zawn hi a karlak hi Jesuh an tlaihnak Gethsemane dum si. Zeitindah na theih na kal maw ti si kal lo. Sinan fiang tein ka theih. Fiang taktak in ka cawng i ka theih. Gethsemane dum si mai. Mai dum neitu hi aho dum dah si? Cu zong cu ka cawng i ka theih. Hi dum neitu hi Jesuh vailam an tah i a ruak Pilat sinah a va haltu kha Joseph. Joseph ti lawng in na chim ahcun Bible ah Joseph pathum a tlawm bik an um i cucaah cun Joseph ti lawng in chim hlah. Na a hmai ah na zeitik paoh ah na chim a herhmi cu Arimathea khuami Joseph ti lai. Zeicah Mary vapa zong Joseph si cu mu. Egypt ram i sal an zuarmi pa zong Joseph si cu mu. Cucaah Arimathea khuami Joseph. Amah hi Sanhedrin minung 70 lakah ai tel. A rum taktakmi Jerusalem ah Jerusalem mirum bik pathum an thimmi ai tel. Nikodemu zong ai tel. Hi hna pahnih hi. Cun a din tuk caah Roma cozah nih an hmaizah tuk. Cucaah cun mah kha ngelcel nih khan Jesuh ruak kha va hal hlah sehlaw Baibal hi a tling kho lai lo. Jesuh ruak kha vailam ah lak lo na um lai van van in ei dih lai a tho ṭhan ding um lai lo. Cucaah kha pa ngelcel nih Pilate sinah a va hal caah khan si. Cuticun kha Arimathea khuami cu hmai le philh hlah mu. Joseph ti lawng ti hlah u. Arimathea khuami Joseph a dum a si. Joseph dum a si. Olive thing a cinnak a si. Olive theitlai an rialnak, olive chiti a chuahternak a si. Mah hi a dum kaupi si i cuka ah cun Jesuh le a lamkaltu hna Jerusalem an phak caan i an i dinhnak caah Joseph nih a dum kha tawh a rak pek hna. Tawh pakhat kha. Kha Jesuh le lamkaltu cu nan tha a bat tuk i dinh nan duh caan ah ka dum ah lut i din u. Cucaah cun Judah Iskariot nih khan caan rem ah a lak i tlangbawi pawl sinah va kal i zei nan duh bikmi pa cu kan tlaihter hna lai mu, a umnak ka theih. Zei ruangah hi dum ah an rak i dinh lengmang caah Judah Iskariot nih khan a theih i Jesuh a tlaihternak a si. Cuticun hika dum ah hin an tlaih Jesuh cu. Jerusalem hau leng ah si hin tlaihnak hi philh hlah u. Cuticun hau chungah an luhpi. Ha. Hau leng ah an tlaih i hau chungah an luhpi. I khuazei ah dah an kalpi ti ahcun hika zawn ah hin inn nganpi a um i cuka ah cun an kalpi. Kha Bible zoh law Bible bak in si lai mu. Good Friday thil umtuning hi Bible bakin ruahnak si lo zawndam si lo Bible bakin Matthai 26 57 nak Bible ah ken min so lo mi um hlah mu zaangfahnak tein so u. Kei cu Bible lawnglawng si lai. Bible tel loin zeitik hmanh ah chim ka chim lai lo. Bible ah hram ka bunh lengmang lai. Cucu nanmah nih nan rel bak lai. Bible kenmi vialte nih kha si le zaangfahnak tein ka dihlak ka te rel hna ci mu khat nih thum. A tlaitu hna nih khan tlangbawi Kaiafas sinah khan an kalpi i cuka ah cun phungbia cawnpiaktu saya hna le upa hna kha an rak um. Peter nih lamka zawn khan a lut i tlangbawi ngan inntual leng kha a kal. Inntual chungah khan a va lut i zeitindah thil a hung umtuning a si lai ti hngalh duh ah ralveng pawl sinah khan a cu. 57 kha rel ṭhan ko law 57 kan tong ko mu zaangfahnak tein an rel ṭhan ko. Jesuh cu a tlaitu hna nih khan tlangbawi ngan Kaiafas sinah khan an kalpi i cuka ah cun phungbia cawnpiaktu saya hna le upa hna kha an rak i pum. Hau lengah Zo Arimathea khuami Joseph dum ah an tlaih, Gethsemane dum ah. Hau chungah an rak luhpi Jerusalem khua chungah. Cuka a hmaisa bik ah an kalpinak hmun cu a min Bible nih a ṭial i hodah si kha? Caiaphas. Zeiruang ah dah hi pa inn ah hin an kalpi timi hi a ruang thei ding ahcun Judah mi pawl an miphun an i uk ning le an i tawlrel ning kha nan theih bak a herh i cucu a cawng bal lomi nan si ahcun ṭha te ngai u law Judah miphun pumpi cungah biaceihnak sang bik High Court Bahu zung a tlaitu cu an min ahodah si nan thei maw? Mirang pawl nih hin Greek holh kha an i lak i an holh an cantermi si. Zeidah si? Sanhedrin. Mah cu an si. Minung 70 an si. Mah khakha mi zapi nih an thimmi si. election an tuah, thimnak an tuahmi. An thim lai ah nomination pahnih Sanhedrin minung 70 lak i tel ve ding ah nan thim dingmi cu pakhatnak ah kum 50 tling lai. Kum 50 tling lomi paoh zeitluk a fim zong a thim ah lo. Zeicah an thluak no tuk. Thiri le nunri biakhiaktu an si. Thluak no khan duh hrimhrim lo. Kum 50 tling lai. Pahnihnak ah kum 50 a tlin zongah nupi a ngeih lo ahcun nan thim lai lo. Nupi a nei bak lai. Zei ruangah te cun nupi ngei lomi cu dawtnak timi chungkhar dawtnak hi a nun nih a tep lo. A theory lawnglawng na theih. Practical in a nun nih dawtnak a thlum al ning a thei lo. Cucaah cun nupi a ngeih lo ahcun kum 50 a tlin a fim a thiam zong thim lo. Judah mi an i ralring tuk. Kum 50 tling lai, nupi a ngei lai. Mah kha an thim hna i minung 70 an si i mah cu minung 70 an thimmi i an president cu thim a si ve lo. Zei ruangah nan thei maw? Tlangbawi lakah tlangbawi sang bik high priest an timi paoh kha president automatic pakhat an si. Thim hau lo. Kha president kha a thih ahcun amah changtu tlangbawi sang kha president an si colh. Thim si bal lo. Cu ruangah Jesuh an tlaih lio ah Sanhedrin minung 70 hna an president cu hodah si? A tak tu in rel mi kha si kha kan hal ka hal mi nan thei lo maw? Hodah si a min? Caiaphas. Kha kha an president pa si. Cu ruangah chun ah thawng an i thanh dih. Kha tuzan cu kan miphun a hrawktu ding tiah kan ruahmi, kan miphun le kan biaknak hrawktu ah kan ruahmi Jesuh an timi kan tlaih cang lai. Cucaah kan president inn ah ṭha tein rak um dih. Tling lomi um hlah u. Thawng an i thanh dih. Tling tein Caiaphas sinah khan an rak um. Atu nan relmi ah khan Sanhedrin aiawh zeidah hman nan thei maw? Van rel ta rih hmanh u, zaangfah tein mu, van rel ta zaangfah tein. Khat, hnih, thum. Kha, khaka ah phungbia cawnpiaktu a timi pinah khan zeiti? Upa hna. Mah kha kha Sanhedrin minung 70 an si. Bible cathar na rel tikah hin mu, khaka zawn i upa a timi paoh kha Sanhedrin minung 70 an si ti hngal zungzal u. Zeicahdah upa hna ti an kawh hna ti ahcun an kum zong ah kum 50 cunglei mi lawngte an si. An kum zong upa a si. Cu nak man in an upatnak cu zei? Miphun pumpi cung i biaceihnak sang bik an si caah upa ti an kawh hna. Kha hna kha tling khitkhet in an president pa Caiaphas sin an rak um. Cuka bak ah Jesuh cu a tlaitu hna nih an kalpi tiah zei nih dah ti? Yeah. Zei nih dah ti? Jesuh cu a tlaitu hna nih tlangbawi ngai Caiaphas inn ah Sanhedrin minung 70 inn ah an umnak ah an kalpi tiah zei nih dah ti? A palh kho lomi zei? Baibal nih a ti. Baibal nih a ti. Cucaah cun tutan ah nan sinah a phanmi pa hi Baibal nih a ti. Cu lawnglawng cu ka dirpi. Baibal nih a ti. Kan khuapa John Freddy he zong hi i tong si law Bible nih a ti. Bible nih a ti lo ka ti lai. Bible um hrimhrim lo fiang tein ka ti lai. Cu zei Jesuh hi pa a si nan timi Bible ah pakhat hmanh um lo. A um lo fiang tein ka hngalh. Pahnihnak, Jesuh hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau min a si timi Bible ah pakhat hmanh um lo. John Faredi nih zeitik hmanh a hmu lai lo. Zeicah a um lomi zeitin a hmuh khawh lai? Bible i a um le um lo hi fiang tein ka hngalh cu. Pathian zaangfahnak kan si cu cu. Kei cu mu Pathian nih kum 50 chung a ruat Thiang Thlarau nih a kumpi. Bible a um lo ka timi si um lo si kho. Bible a um timi si um mi si. Jesuh min in tipil an pek timi hi Bible ah pakhat hmanh um lo. Hi ruangah Bible um lo min an tuah. John Ferrari zong cu kan i tong kho lo. Tong cu ka sawh chih ko lai. Bible ah pakhat hmanh um lo. Cu si a biapi mi cu. Bible a um. Bible nih chim. Jesuh cu a tlaitu hna nih Gethsemane dum in an tlaih ah khan direct in Calvary tlang an kalpi lo. Hau chung an luhpi i a hmaisa bik an kalpinak cu Sanhedrin minung 70 an president pa Caiaphas inn an kalpi. Kei tuah ding ah Kawl Laimi nih Kawl holh kan i hlan i zei kan ti taza cuai taza cuai ding an si. Taza an cuai. Taza cuai ding in mah hi kan kalpi mi si. Hi na cuai her. A sual maw sual lo timi cu hngalh herh cu teh. Zaangfahnak tein Khrihfa upa nan kut thlir tuah u, kan thei hna lo. Zaangfah tein nan i tel maw? Eh, nan um ti. Nan um rua lo ka tian nan rak um a ṭha tuk. Mah hika Judah biaceihnak zung i Jesuh taza an cuai ah hin Jesuh kha misual rak si sehlaw a sualnak kha rak hmu hna sehlaw zeitin nan tuah lai Khrihfa upa pawl? Zeitin? Thahnak sa phun tampi um cu teh. Zeitin an thah lai? Hmm. Rom cozah theih loin kha Rom cozah nih nanmah nih mi that ti hlah ka kut a rak peu ti cang cu mu. Jerusalem cu Rom uk cu. Asin Rom cozah theih lo tein a thli tein Jesuh ca sualnak hmun ha selaw Jerusalem hau chungah a kil ah an kalpi lai kha hrawh in lung in thi lakin cheh lai. Vailam an tah hrim hrim lai lo. Judah mi nih vailam mi an tah bal lo, an phung si lo. An nih mi thah cu lungcheh a si. Kha i ralring um u. Nu hruaitu hna nan kut thlir ta hnu zang hman nu nu bu hruaitu kha ni a pahnih lawng man si thum li nga aw a tha a tha tuk nu bu hruaitu nan um ve nan hmui kan hmuh nai ka lawm tuk. Zei ruang dah Jesuh ka lung nan cheh lo? Ka let to nu bu hruaitu hna. Oh, cu cu si. Lungchehnak tlak a sualnak hi an hmuh lo caah a si. Cun zeitindah kan theih? Kan ruahnak maw si? Baibal nih a chim. Kha kei ka dirhmun cu Baibal nih a chim. Khuazei Baibal ah kan zoh lai cu atu Mathai ṭhiamṭhiam a si ko cu. Mathai 26 ṭhiamṭhiam a si. Caang 59 in nan rel lai i caang 60nak kha a dihlak in rel loin an hmu kho hlei lo ti tiang khan an rel lai i kha Baibal nih zeitindah ti timi kha kha ngai si kan dihlak thang nawn in ral si khat nih thum. Kha lan hlah u mu an hmu kho lo ti kha za ko cu. Kha kha tiang khan nan rel lai ka ti mi si. Jesuh cu lih si loin biatak in a sual an kawl lengmang an hmu ti lo. Thah len duh ṭung. A donghnak ah zeidah an kawl? Lih chimmi tehte an kawl cang. Asinain lih zong in Jesuh cu lih zong in a sualnak an kawl i an hmu hlei lo. Ruat u. Ruah a tlak bakmi si. Thei awk a tlak bakmi si. A ngaingai tiah thlachiat kan ruat lo ahcun lihchim kan duh ahcun ka innpa a fir bak lomi zong khi a fir ka ti lai i palik a ka report an ral an tlaih ko lai. Lih ka chim duh ahcun. Jesuh cu biatak in a sual an kawl an hmuh lo hnu ah lih tehte an i hlan i lih tehte zong a sual an kawl i Bible nih zeiti an hmu hlei lo. Biatak zong an kawl an hmu lo. Lih zong an kawl an hmu lo. Ṭha tein ruat mu. Good Friday ni ah thil umtuning hi cawng u, thei u, fiang u. Sia Bible cu theih ding tampi um ko. A phun tampi um ko lai. Kan hmai zor hrawng cu khual nan nei ṭhan lai. Dang zong nan nei ṭhan ko lai. Pathian nih Jesuh a rat lo ahcun mu a rat belte le nei man ti lai lo. Anmah le an talent cio ṭha te an i chimh ko hna lai. Cu zong cu rak ngai ko u. Asinain nihin ah hin Bible dihlak i a tinmi a kawltung vailamtahnak i misual khamhnak thawngṭha. Paul nih Korin ah kum khat le thla riat a um i nanmah lak i ka um lio ah biathluan sausau le mifim pawl nih an hmanmi bia ka hmang bal lo. Laimi phungchim tampi cu mu biathluan sausau hna hman ai tim. Mifim thiam hna chimmi hna kha an hmang. Zarhpi zing ah Laitlang ah Baptist biakinn hna cun Bible cu a min tein an rel. Bible an van rel dih bak in chim ka duhmi cu an ti colh i Bible an relmi kan chim ti lo i Japan pa nih cuti cun a ti ti America pa nih cuti biathluan sau sau bia ṭha ṭha chim an timh cang. Bible hi chim an tim ti lo. Cucaah Laimi nih cun thawngṭha bia taktak thei loin zarhpi zing ah zeidah thei tawn? Thawngṭha bia si loin bia ṭha bia ṭha lawnglawng an theih. Bia ṭha nih nun a thleng bal lo. Minung nunnak a thlengtu taktak cu bia ṭha a si lo. Thawngṭha bia a si. Cu vailamtahnak Jesuh a thihnak le a thawhnak ṭhannak thawngṭha a si. Cu kong cu atu hi kan cawng lio. Ṭha tein ruat u mu. Kha phung pakhat kan chimh ṭhan hna lai. A phung, phung ka timi cu Bible an ṭialnak ah hin zeidah rak um timi kha atu i Sanhedrin timi hna hi minung pakhat khat kha report an tuah i an tlaih i Sanhedrin nih bia an ceih i bia an hal lengmang i atu bantuk Jesuh an hal bantuk in a donghnak i a sualnak an hmuh lomi paoh cu zeitindah an ti ti ahcun an biaceih zung ah khan khiangrang hi kauh hi hi can hi an chiah i cu khiangrang cu an lak i an cal bak. Mirang nih no guilty a sualnak kan hmu lo an ṭial. An biaceihnak zung in an chuahter i mah cu an kalnak paoh mi nih an cal i caṭialmi te an hmuh tik aw kan Sanhedrin pawl nih a sualnak an kawl i an hmuh lomi si an hngalh colh. Ahohmanh nih sual an puh kho ti lo. Jesuh zong kha kha biaceihnak zung ah lih tiang in a sualnak an kawl i an hmuh lo ahcun kha khiangrang te kha a cal ah li Jesuh cal ah khan an khih lai i a sualnak kan hmu lo ti kha ṭial lai i an biaceihnak zung Jesuh kha chuahter ding a si. Bia kan hal hna lai, an chuahter maw? Zei he? Chuahter lo ti. Kha a si ahcun ṭha tein bia ngai u law chuahter ding a simi chuahter lo cu zei? Chuahter ding bak a simi cu an chuahter ahcun zeihmanh chim hau lo. Chuahter ding bak a simi chuahter lo cu zei? Zei? Cross. Mirang nih cross an timi cu Laiholh in a sining taktak le ahcun zei? Ai kalh. A tung a um i a phei a um caah ai kalh. Chuahter ding Jesuh cu a sual nain kawl lengmang an hmu lo i chuah ding a simi kha an chuah lo caah zei? Ai kalh. Cross timi cu ai thok. Hika hi zung ah hin cross ai thok cang. Judah biaceihnak zung ah hin cross ai thok bak. Chuahter ding a simi cu an chuah duh lo. Cucu Good Friday ni ni thil umtuning pakhatnak. Cuticun Judah mi nih cun zeidah an tuah? Jesuh cu Jerusalem sangkhat leng kalpi ṭhan. A thaizing ah hi zan ah a si, an tlaih zan ah a si. A thaizing ah hika in inn nganpi um ṭhan i cuka Jesuh cu an kalpi. Kha na Bible kha zoh law Matthai 27 tang khat in tang hnih tiang kha rel u law fiang tein nan hmuh lai. Thang nawn in rel hmanh u. Kha anmah biaceihnak zung ah lih tiangin a sual an kawl i an hmuh lo hnuah thlah ding a si ko mi kha an thlah duh hlei lo i Rom biaceihnak zung atu cun kalpi cang. Philh hlah u. Hihi Judah biaceihnak a si. Number one, Judah biaceihnak biaceihtu cu Sanhedrin an si. Cu cu ṭial lo in ko ning mu. A pahnihnak cu Rom biaceihnak kha an kalpi. Kha. Hika biaceihtu cu ahodah a si? Pilate. Ram uktu Pilate sin an kalpi. Pilate nih cun kha hi pa ka sin an ratpi si kaw zeiruang nan ratpi chim u a chimter hna i Bible nih hin a dihlak na ṭial lo. A sullam taktak cu Pilate nih khan a pawngah cazi tampi a nei. Kha an rak chimmi kha cazi pawl kha ṭial u mu ṭha tein mu. Jesuh a sual ti an rak puhnak vialte kha cazi nih ṭha tein ṭial. Cu hnu ah Pilate nih Rom upadi cu a zoh. Khoi nan ṭialmi? Khoi nan ṭialmi? Rom upadi na zoh a zoh zoh i a donghnak ah zei bia dah chim Pilate nih? Kha zohhmanh Luka dal 23 caang linak ah khan a fiang cem. Kha thang nawn in nan van rel lai. Luka dal 23 caang linak kan dihlak theih ding in mu hi Bible a keng lomi han um hi. Tawngkha ka rel se khat hnih thum. Kha. Zohhmanh. A ruahnak na chimmi si lo. Rom upadi a ṭha tein a zoh hnu ah hi pa hi a sualnak zeihmanh ka hmu lo. Hmun dang ah cun zeiti ka tuk lai i ka velh lai i ka chuah lai ti. A chuah maw? Pailan nih Jesuh cu a chuahter maw? Cucu zei? Ai kalh hoi ai. Cross cu a chuak ṭhan ai. Ai kalh ṭhan. Kha a pathumnak kan zoh lai mu. Pilate nih hin theihmi a nei. Cucu zeidah a si ti? Atu nan relmi Luka 23 caang li khan nan rel si ko te. Caang nganak khan caang sarih tiang khan nan rel lai mu. Ṭha tein a bia kha ruat u mu. Kha rel seh khat nih thum. Friday ni i thil umtuning hi ṭha tein fiang tein kan cawn cu a herh taktak ti. Atu in an relmi kha thil sining kan hngalh khawh nakhnga Kanaan ram timi a mipung ka van suai ṭhan lai i Kanaan ram hi Laitlang mipung he ai lo ko cu zawlzat te si ko cu. Hika zawn bak hin Galilee tidil um lai. Jordan tiva si colh lai. Rili thi ah lut lai. Hika zawn bak hin Jerusalem khua um lai. Hi hi hin ai zawn lai hi. Hi hi le hi hi ai zawn ṭhan lai. Rom nih hi Kanaan ram a uk lio ah hin myone pathum ah a ṭhen. Kawl holh kan i hlan lo ahcun mu. District myone pathum ah a ṭhen i a cunglei cem hi Galilee myone a si. A laifang hi Samaria myone a si. A tanglei hi Judea myone a si. Hika Jerusalem ah Pilat sinah Judah mi nih Jesuh kha an kuat i an chimmi cu hi pa nih hin aw Galilee in ai thawk i hika tiangah hin mi zapi kha a ping ah a hruai hna hi kha Galilee in ai thawk timi kha Pilat hna a lut i ai cuti siah hi mipa hi Galilee mi maw si? Aw, Galilee mi a si mah hi. Galilee ram Nazareth khuami si. Nazareth cu ka zawn tein um cu hi. Galilee mi ne a khumh fangfang. Khakha Pilate nih a theih. Ka mitthlam in ka hmuh ning ka chim lai mu rak ka zoh hmanh u. Jesuh Galilee mi si ti a van theih bak cun a calai beng. Eh, a si ahcun keimah nih a dongh tiang na bia ka ceih phung si lo. Cucaah Galilee ah kan kuat lai. Kha Jesuh cu Jerusalem in Galilee ah kuat ding si. A sining taktak in kuat ding si. Hika Galilee ka ṭha pa biaceihnak zung ah ṭhu ding si. Kuat bak ding. Asinain atu nan relmi kha Falam Bible kanmah lak hin a um maw? Nan phone tal a um maw? Um di. Zaangfahnak ten na phone ta Falam Bible kha rel ta hnik. Caang sarihnak zawn te kha rel ko mu dang rel rel hau le lo. Caang sarihnak zawn te kha. Luk 23 caang sarihnak te kha. A rak um ngelcel. Dr. Hre Kio nih Falam Bible a lehmi i a donghnak te ngelcel a timi te hi ka ruah lengmang aw hi Dr. Hre Kio bia hmanmi hi kanmah Hakha le Thlantlang zong nih ngelcel kan ti lengmang mi si. Cucaah cun zeitluk in dah hi bia hi a biapit timi kha ka theih caah atu i Baibal ka lehmi ah hin ngelcel ti kha ka hman. Van rel ta leng u. Thil umtuning fiangte hngalh cu zeitluk in dah a ṭhat ti. Rel lai. Jesuh cu Herod peng chungmi a si ti kha a hngalh le cangka Herod sinah a kuat colh. Cu caan ah Herod zong cu Jerusalem ah a rak um ngelcel. Ngelcel ka ti ve ko cu. Dr. Hre Kio bia bak kha a biapi tuk ai ka ti. Ngelcel ka ti ve. Zei ruang dah cucu zeitindah biapi ngelcel si? Kha lio ah Galileo ka ṭhah pa hi Jerusalem ah hin rak um hlah sehlaw, rak um ngelcel hlah sehlaw, zeidah phan lai nan thei maw? Bible vialte hi a rawk lai. Pathian biakam hi ai tong kho lai lo i iti khin um cang lai. Pathian program a planning vialte rawk. Kei ca Jerusalem in Galilee ah kuat a hauh ahcun Jerusalem in Galilee hi nihnih lamkal si. Philh hlah u. Nihnih lamkal a si i nihnih an kal ahcun a thaizing Lanhtak tho kha caan nih zeitin a liampi lai i Jesuh cu Lanhtak tho lai i thahmi tufa caah khau khihmi si. Lanhtak tho hlan hrim hrim ah vailam i tah dingmi i khau khihmi si. Cucaah cun Jerusalem in a kuat a si ahcun nihnih lamkal si caah zohhmanh u, a thaizing Lanhtak tho kha lampi ah a hman lai. Pathian bia cu a rawk dih lai. Cucu Pathian nih a theih. Cu ruangah zeitindah a tuah? Jesuh cu Jerusalem in Galilee kuat hau lo dingin zei? Galileo ka ṭhapa tu kha Pathian nih kawl holh hlan sih cu ṭin in zei Jerusalem ah a rak kuat diam cang. Jesuh kha Jerusalem Galilee kuat hau lo dingin Galileo ka ṭhapa Herod kha Pathian nih Galilee ram in Jerusalem Judea ram ah Jerusalem a rak kuat diam cang. Cucu Falam Bible ah a rak um ngelcel. Cu laifang ah Herod khal cu Jerusalem ah a rak um ngelcel. Cucu kai lak ve. Cu caan ah Herod cu Jerusalem ah a rak um ngelcel. Um ngelcel hlah sehlaw Jesuh cu Galilee a kuat hau lai. Kuat hau lo dingin cu ṭin in a rak kuat i cucaah Herod cu Jerusalem khua chungah zoh sangkhat ah hi inn ngan rang tak a dawh taktak mi inn ah a rak um i cucu Pilat nih a theih tikah he ka cungai ka van ṭhat cu hi mi pa hi Galilee mi a si ahcun Galilee ka ṭha pa sin a kal seh. Galilee ka ṭha pa Herod pei Jerusalem a um lio si hi Ai tong thiam tuk. Jerusalem a kuat Galilee a kuat hau lo. Ralbawipa kha Pilate nih a auh i hi mi pa hi him tein Herod sin an phakpi lai. Herod sin ah cun a kuat ai. Oh, Bible umtuning cu Good Friday ni a thil umtuning cawn hi zeitluk in dah a rak biapi. Nihin ah nan cawng. A theithiam lomi pakhat hmanh an um lai lo. Lai holh tein ka sim hi mu. Lai holh ka sim i a theithiam lomi an um maw? CMC ah cun ka lung a rawk ngai. Mino tampi nih Lai holh an thei lo. Cucaah ka chimmi hi seh nih khika zawn ah khin control an tuah i direct Mirang in an lehter i mino tampi kei nih Lai holh in ka chim ding Mirang holh an rak ngai. Mirang nupa pahnih he aw ka ruat i atu chan khat hmanh a liam hlan ah an fale nih Lai holh an thei lo mu. Next generation ah cun hi Laimi hi zeidah an lawh hnga ka ruah tikah hin ka lung ai nuam lo. Nihin ah cun kha bantuk a herhmi pakhat hmanh an um lo. Lai holh tein ka chim. Kei cu mu Pathian nih ka zaangfah i holh pathum in thawngṭha hi ka chim Laitlang ah. Mizo holh anmah Mizo tluk in ka thiam. Mizo holh phung ka chim. Falam holh anmah tluk in ka thiam. Hakha holh mah tluk ka thiam ko. Mah hi ka cawn chom lawng te a si. Ka holh si lo. Kei ka holh cu dawn holh si. Dawn holh cu a mak lo. Dawn ka phak i dawn holh phung ka chim ahcun mu ka tha a va dam khawh. Ai ai a mak tuk. Zeicah nan thei maw? Dawn holh cu mu tha dam khawh ning cu holh pal um lo. Zeiti chim zong a palh um lo. A ruang nan thei maw? Dawn holh timi cu mu holh palh vialte fonh kha si cu. A nomh khawh ning cu a mak law. Cucaah Mizo holh in phung ka chim zong ka cawn chommi si. Pathian a ka zaangfah anmah Mizo tluk bang ka thiam ko. Aizawl pastor ka ṭuan lio ah mithian um i Mizo tampi nih an rak ṭhutpi. Ruakvuinak ah Mizo holh chim hau. Ka van chim taktak Mizo holh in Mizo Bible ka rel Mizo Mizo pawl cu Bawi pastor cu Mizo ṭawng a va thiam ve hen. An khuaruahhar. Kha ruang khan dawh Aizawl i pastor ka ṭuannak ah ṭhuatsa ka ṭin i zeicah tiah cun Pathian nih a ka auh hnawhchan hi Laitlang a kir i chim ka duh. Lairam ah cawnpiaknak hmaan lo tam tuk. Mah khi khi aw keimah nih Pathian biatak i ka al lo a si ahcun Laimi tampi cawnpiaknak hmaan lo ah an kal hell an kal lai. Sabbath ul a herh timi nai Bible in lam a pial. Pa le Fapa le Thiang Thlarau zumh lo Jesuh hi pa si ko timi hna hi Bible in lam a pial mi si. Mai cawnpiaknak hna hi mu keimah nih ka el lo ahcun ho nih dah el lai. Cucaah cun Aizawl i pastor rian ka ṭuannak in zaangfah in nan cung ah lungtlin lonak zeihmanh ka nei lo. Pumpak in Khrihfabu ah ka ram ah hin kir ka duh. Pathian nih ka pekmi thawngṭha kilvennak rian ṭuan ka duh. An ceih duh lo. Zeicah an ka siang lo tuk. Zeidang ruang a si lo. Mizo holh Mizo tluk in ka thiam. A herhnak poah Mizo holh in ka chim khawh. Mithi vuinak ah, ṭhitumnak ah ka chim khawh kha an duh tuk i nangmah na um lo ahcun aw nangmah tluk i Mizo holh thiam le Lai holh thiam hi kan hmu kho ti lai lo ti. An ka siang lo. An ceih duh lo i nan ceih duh lo si ahcun ka chuak lai. Ka chuah cun aw lungtling lo i chuah a lo lai i thluachuah nan hmu lai lo, kei zong ka hmu lai lo. Cucaah ceih u law ṭha tein ṭha tein i ṭhen usih ka ti hna i e si tak an ti. Meeting an tuah an ceih. Ka kan pastor pa cu Pathian nih a kawhnak rianṭuan dingin Laitlang lei ah kan kalter cang. Lunglawm tein kan thlah an ti caan ṭial i Mizoram ka chuahtaknak a si. Mizo Aizawl um cu maw ka ca cun ṭha tuk. An minister pahnih kha ka hawikom an si. Cu tiang tiang hawikom ṭha ka ngei. An pastor tampi India ram Bible siang ka kaimi an tam tuk. An ka dawt tuk. Ka fale sianginn kainak ah mo special Mirang holh a hram thoknak English medium an kai kho. Minung sinak cun Aizawl um tluk i ka ca ṭha mi um lo. Sinak sorry. Bawipa ka ngaithiam. Ka kal tak ko. Atu tiang Hakha ka umnak si. Cucaah ka rian cu thawngṭha bia chim pakhatnak, pahnihnak thawngṭha bia ṭial, cauk ah ka ṭial. A pathumnak zei thawngṭha bia kilven. Zei ruang dah kilven a herh? Cawnpiaknak hmaan lo a tam tuk kan ram ah. Cucu kilven hau i Pathian biatak hmang i kan kilven hau. Cu ruangah cun hi atu hi na sinah ka rak phak khawhnak zong si. Hmailei cun kei cu ka ra kho lai maw ka thei lo. Atu hi Pathian nih Europe cu lam ah ka on i hmailei cun zong ka ra kho men maw thei lo si. Ka rat khawh lo sual ah. Nihin ah hin Kawl holh ka hla cun kaa cinat bak. Biangai tu hi tarchia nan um lo. Ngakchia nan um fawn lo. Ah, nan i ruang dih. Ṭha tein bia nan ngai. Zeitluk dah a ṭhat. Zoh u. Good Friday ni ah zei thil dah a rak cang? Kan zohmi cu zeitluk in dah a ṭhat. Cucaah Pilate nih ralbawipa kha kawh i Jesuh hi him tein Herod sinah na phakter lai. Herod sinah a kuat i ka Herod zung ah Rom Rom biaceihnak ṭhiamṭhiam si biaceihtu ai dang. Hika cu Pilate, hika cu ho? Herod. Herod si. Kha Khrihfa upa hna bia kan hal hna lai mu. Jesuh cu Pilate nih Herod sin a kuat cang i hi Herod hi Jesuh Bethlehem caw in a chuah lio ah thah timtu pa Herod kha si hnga maw? Khrihfa upa hna si la lo. Zeitindah nan theih? Nan ruahnak maw si? Zeitin le? Zeitindah ti Bible nih cun? Cucu khuazei ah dah ai ṭial? Khuazei thawngṭha ah? Khuazei eh? Mathai Mark Luke eh? A ṭha tuk. Cu tiang tiang na theih cu kaa lawm tuk i amah belte cu tlawmpal te na van luan deuh i kha kong a ṭialtu cu mah a thai lawnglawng si. Marka le Luka cu um ti lo. Luka mah thai dal hnih ah khan kan hmuhmi cu vancungmi kha Joseph sinah ai lang i naute le a nu hi hruai law Egypt ram a zam kan chim ṭhan hlai lo cu kai um cu hnu ah cun a zampi i kha vancungmi ṭhiamṭhiam kha Egypt ram ah Joseph sinah ai lang i zeidah chim naute le nu hi hruai law Judea ram ah kir zeicahtiah naute thah a timtu kha a thi cang. Baibal ah hram nan bunh lai hmailei zongah Baibal ah hram bunh u. Baibal ah nan zumhnak kha Baibal ah hram nan bunh lo si ahcun cawnpiaknak hmaan lo nih an thui lengmang hna le Satan nih. Baibal ah hram nan bunh ahcun zeitik hmanh nan i thui lai lo. Rualuk cu a piatta tuk te hna sa thawng dun nih a chim i zei ruang dah ka piatta? Baibal ah hram ka bunh sa si. Baibal ah hram a bunh lomi hna cu an piatta kho lo i mi duhnak kha phung an chimnak hmun i minung mithmai zoh in phung an chim i Ṭha tein an mithmai ka zoh pah lo si ahcun rawl ṭha hna an ka pe sual lai lo. Ar hna an ka thah sual lai lo. Kei cu ka ti bal lo. Baibal ka chim ahcun minung mithmai zeitik hmanh ka zoh lai lo. Pathian mithmai ka zoh lai, a bia ka zoh lai. A sining tein ka chim lai. Mah kha Pathian sinah kaa kammi si. A zeidang ruang piak kan si lo. Pathian biatak ah hram kan bunh lai. Kha a si ahcun Jesuh thah timtu pa Herod cu a thi cang a si ahcun hi Herod hi aho Herod a si? Hi kong hi cu mu nan theih lo zongah kan mawhchiat hna lai lo. Bible background a velsum kha nan cawn lo cun nan thei hrimhrim lai lo. A tuanbia a background kha cawn a hau i kha ṭha ngai hmanh mu. Bethlehem cawi nih a chuah lio i naute thah a timtu pa Herod kha a min ah Herod the Great Herod ngan ti si. Kha pa nih khan fapa pali a neih. Kha fapa lakah khan pali lakah a hniang bik hi a min ah Herod Antipas tiah a min a bunh. Cuticun a pa Herod ngan nih a thih hlanah Rom ah cakuat a ṭial. Ka fahniang ka min changtu Herod Antipas hi Galilee ram i okatha ah nan ka chiahpiak a si ahcun lungdai tein thlan ah ka kal lai tiah cakuat a ṭial i a fapa caah nawlnak ah a ṭial. Rome ah cabinet meeting an tuah i siangpahrang nih a rianṭuanpi hawi ka kawh hna i hi Herod nih ca ṭial zeitin an mon cei hnatlaknak an tuah. Cuticun ca an kuat i Herod the Great kan sinah ca na rak kuat i nawlnak na rak tuahmi kha meeting kan tuah i kan hna a tla. Na fapa Herod Antipas cu nangmah nih rak kalpi law Galilee ram ah okatha ah rak chia. Jerusalem in cu ca cu Herod ngan nih a hmuh tikah ai lawm tuk i special rangleng a timhtuah i a fapa Herod Antipas cu Galilee ram ah a kalpi i bawi ṭhutdan ah amah bak nih a ṭhutter i cuka ah a pa nih bia cah tami cu ka fa Rom cozah nih ka nawlnak an hna tla i ka mit hmuh bak ah bawi ṭhutdan na ṭhutmi ka hmuh ahhin lunglawmhnak in ka khat i kei na pa cu dai tein thlan ah a kal cang lai. Asinain mu ka fa philh hlah. Hi rak philh hlah. Atu i na bawi ṭhutdan a umnak Galilee hi a chuahka i thah ka timhmi pa, ka rak tlolhmi pa umnak si. Ni nikhat ah kan Rom Pathian nih cu pa cu na hmai ah a ratpi te lai. Cu tikah cun tlolh lo tein tha rak tim mu. Rom upadi ṭha tein na zoh lai. Tha rak tim mu. Cuticun bia a cah dih hnuah Herod ngan cu Jerusalem ah a kir i Jerusalem in Jericho sipesial in a sakmi ei inn ah a va kal i cuka ah Herod ngan cu a thi. Jerusalem ah a inn cu a mak taktak Herod inn cu. Cuka ah a fahniang cu hi Pathian nih Galilee in a rak thlai Jerusalem um i a pa inn ah khan a rak um i cucaah cun Jesuh kha a sin i a rat tikah a zaw i hika zawn i ai hngilh cangmi kha ai hlau i ka pa nih bawi ṭhutdan ka ṭhut ni ah bia ro a ka vuihmi kha hi pa a si. A chuah lio ah ka pa nih a tlolhmi pa hi mah pa a si. Cu a van hngalh le cangka Acting ka van piah ta he. Zei? A vainam a tat. a hngawng ka tannak ka vainam hi a har sual lai. Asinain zeitluk i a har zongah a vainam kha cabuai ah a chiah ta a hau i cucu Rom upadi nih a nenh caah a hmang kho hlei lo. Cutin Jesuh cu Rom upadi in ṭha tein a check ve. Rom upadi cu zeitin hmanh hrawh khawh a si lo. Zeitluk in thah duh hmanh si lo, upadi nih a senh lo zong ah lo. Cuticun a donghnak ah cun Jesuh nih kaa khat hmanh a let duh lo. A rual lengmang i Jesuh hmai a zoh tikah ṭihnak pakhat hmanh a nei fawn lo. Tiah a ruah. Ka pa nih a rak tlolhmi pa hi a fapa zong nih ka tlolh a herh men lai. Hi pa Pathian hi ka Pathian nakin a ngan deuh. A mithmai a chia lo, ṭihnak pakhat hmanh nei lo. Zeitin a um? A khuaruahhar tuk i cu ruangah catlap a hal hna i ca ṭial i ramuktu Pilat ka sinah na rak kuatmi Nazareth Jesuh hi ka hmuh. Ka pa Herod kan nih bia ka cah bantukin thah zong ka duh. Asinain thenh khawh a si lomi Rom upadi in ṭha tein a sualnak ka kawl i ka hmu lo. Cucaah na sinah ka rak thlah ṭhan. Nangmah tu nih biadongh rak cat biadonghnak rak cat te mu kuat ṭhan. A khirh. Jesuh cu Herod biaceihnak in Kha Bible rel u law Luka 23 13 nak in nan rel lai mu 15 nan phak ah khan ṭha tein chin chia u mu zaangfahnak tein 15 nan phak ah khan nan mu si zaangfahnak tein rel si khat nih thum. Aw khaka te kan za ko seh mu. Bible nei lomi nan um sual maw zaangfahnak tein ka van chim lai ka hnun rak zul niku. Herod zong nih a sualnak a hmu ve lo. Cucaah ka sinah a rak thlah ṭhan. Herod nih a sualnak rak hmu seh law Pilat sinah thlah lai maw? Thlah nemmam hlah. An pa fa in thah an duh tukmi pei si cu. A pa Herod ngan zong nih thah dingah bia cah tami si. Asinain Rom upadi tel loin a vainam zeitluk a har zong a hmang kho lo. Cu ruangah cun a donghnak ah cun a sualnak a hmuh lo tikah Pilat sinah thlai ca kuat i kha atu kan relmi kha caang hlei nga kha nan dihlak in thanglawn in van rel ṭhan u law van pe u mu. Khat, nih, thum. Ṭha tuk. Kha vailam ah khen chih ding si lo. Rom nih misual lo vailam ah khen chih bal lo. Hi pa cu sualnak nei lo. Fung in ka tukter hna lai i zeiti? Thlah lai. Thlah maw? Thlah lo. Cucu zei? Thlah ding a simi thlah lo cu zei? Haikal cross. Vailamtah pathum a dir cang. Judah biaceihnak, Pilate biaceihnak, Herod biaceihnak, vailamtah pathum a dir cang. Nihin ah hin mu miphun dang nih Jesuh hi an zumh lo zongah Laimi nih cun kan zumh a herh dah kho nan thei maw? Laimi hi mu kan pipu chan in Jesuh cu biaceihnak lung pathum Judah biaceihnak pakhat, Pilat biaceihnak pahnih, Herod biaceihnak pathum hi lungthu pathum a sualnak pakhat hmanh an hmu lo. Cucaah nihin ah hi kong na theih hnu i na zumh duh lo si ahcun Tha tein ruat u. Hi kong fiang te na theih hnu na zumh duh lo si ahcun Tama na kan ka zul ta u law ni ni khat ah biaceihnak pathum a lanmi cu vawlei cungah Jesuh lawnglawng si. Vawleicung dihlak ah hin mu ni ni khat bak ah biaceihnak zung pathum a lanmi cu Jesuh lawnglawng si. Pakhat hmanh nih a sualnak an hmu lo. Cucu Good Friday ni ah thil umtuning Baibal nih fiang tein a cawnpiakmi cu si. Cucu nihin ah hin a theih taktak a si ahcun mu aw a rak si maw? Hitihin maw thil sining a rak si? Lai kha tu suimilam pathum si cang i Pathian cu a tlai bal lo i a hmaan te a hmaanmi thil a tuahtu si. Kei zong hmaan te thil tuah ko ding mu. Tuzaan ah zeitik ah kan i kom ṭhan? Paruk ah mino pawl nih an cungah Pathian khinmi rian cu ṭuan ko hna seh mawi mu ka caan an ka pek tik belte ah tuzaan ah ka peh lai. Nihin ah hin ṭha tein i kirpi law vawlei cungah hin ni nikhat ah biaceihnak zung pathum a lanmi cu Jesuh lawng si. Ni nikhat si lo ahcun caan tampi ahcun biaceihnak tampi a lanmi vawlei cung a rel cawk an si lo. Asinain ni nikhat bak ah biaceihnak zung a lanmi vawlei cung ah pakhat hmanh um lo. Jesuh lawnglawng si. Hi biaceihnak pathum nih a sualnak an kawl lengmang i an hmuh lomi Jesuh hi cucu Good Friday timi ni ah thil umtuning a si. Baibal nih felfiang tein a kan cawnpiak i mai theitu vialte kan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam lai. Aw thiangmi ka Pa, vawlei ser hlan ah misual khamhnak thinlung in na ruah i na timhlamhmi kha a caan a tlin tikah hi vawlei ah na fapa ngeihchun na thlah i vawlei phung le upadi ning tein ṭha tein a sualnak na miphun Judah biaceihnak ah siseh Pilat biaceihnak siseh Herod biaceihnak siseh a sualnak an kawl lengmang nain an hmu lo hi thlah ding a simi thlah loin vailam ah an tahnak hi zei ruang dah a si ti biahalnak hi pumpak cio in kan tuah i a lehnak a phi cu keimah ka sual ruang tu a si tiah kan cohlan i khamhnak fiang te a hngaltu kan si khawh nakhnga Na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Ka Pa tuzan zong ah hika hmun ah hin cu na bia cu cawng ṭhan ding le peh ṭhan ding in timhlamhnak kan nei i a tak hi kan phak khawh nakhnga nang nih lam kan hruai ko. Sunparnak vialte na ta si zungzal seh. Kan ca thihnak fak bik a tuar i thihnak tein tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.